Үтүө күнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Эһиги Сунтаар телевидениетын биллэр биллибэт хорсун быһыылар диэн биэриини көрөҕүт. Бу биэриигэ эһиги эр санаалаах, хорсун быһыылаах дьону-сэргэни кытта билсиэххит, онон биэрии тиһэҕэр диэри тулуйан, көһүтэн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Киһини күннээҕи олоҕор 44 моһол күүтэр дииллэр. Онуоха айыһыппыт аттыбытыгар, иэхсиппит кэккэбитигэр буолан араҥаччылыыллар харыстыыллар диэн саха өйдөбүлүгэр баар. Кырдьыга да оннук. Ол курдук бүгүн биһигини туох көһүтэрин, бу сылы этэҥҥэ ааһыахпыт дуо диэн эрэл кыыма кырдьыга кимиэхэ да суох. Ол эрэн, киһи киһиннэн олорор диэн өс хоһоон суолтата дьон араас быһылааҥҥа түбэстэҕинэ, араас моһолго эмиэ түбэстэҕинэ, ууга-уокка былдьанан эрдэҕинэ, киһи атын киһи олоҕун быыһыан, өрүһүйүөн уонна саҥа тыынныан сөп эбит. Ол туһунан бүгүҥҥү биэриигэ биһиги билсиэхпит. Олоҕу быыһааччы эн да, мин да, кини да буолуон сөп. Бу суолга араас толкуйга түһэн иһэр дьон сороҕо салгыы ханна барыахтааҕын, бүгүн тугу гыныахтааҕын, билигин дьиэтигэр тиийэн тугу астыырын туһунан онтон да атын толкуйдары саныы иһэр буолуохтаахтар. Кинилэр билигин бу түгэҥҥэ дьылҕа хаан бүгүн, ол эбэтэр сарсын тугу бэлэмнээн сытарын билбэттэр. Ол эрэн бу дьонтон баҕар бииригэр эбит иккистээн күн сиригэр киһи көмөтүнэн быыһаммыт буолуон сөп. Ол эбэтэр төттөрүтүн Киһи тыынын өрүһүйэн хорсун быһыылаах хоодуот буолуон сөп. Ол да иһин биэриим сүрүн дьонноро биллэр уонна биллибэт дьоруойдар. Мин бу биэриибин хорсун быһыылаах эдэр кэскил ыччаттартан саҕалыахпын баҕарабын. Бу сайын оҕо аймах сөтүөлүүр кэрэ кэмигэр ийэ буолар аналлаах кыыс оҕо дьылҕатын ууттан быыһаабыт доҕордуу атастыылар Вадим Заболоцкай уонна Денис Иванов. Кинилэр Москва куоракка баран киһини быыһааһыҥҥа эр санаа иһин уонна Дьоллоох Дьокуускай куоракка Россиятааҕы МЧС киһини быыһааһыҥҥа диэн мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Билигин биһиги кинилэри кытта билсиэхпит. Вадим уонна Денис уһуйаан саҕаттан доҕордуу атастыы уолаттар. Кинилэр ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ. Вадима сытыы-хотуу, киириилээх-тахсыылаах киһи, онтон Дениһа төттөрүтүн дьоһуннаах, тутта-хапта сылдьара дуоспуруннаах, ол да иһин бэйэ-бэйэлэрин толорсон биэрэр табаарыстыылар. Ол да күн кыыс дьылҕатын быһаарыылаах түгэнигэр уолаттар хата бииргэ сылдьан хорсун быһыыны оҥорон киһини быыһаатахтара. Иккиэн киирбиппин дириҥ маай буолан киирбитим аны уоллаан уоҕа тэһэт ону уоллаан би сүүрүк мааны бу диэки нүппүтэ уолларын токкуйдаан көрпүт ону киирбитим онно сытар этэ райынан буорга Уонныга. Уонныгар. Таарпыт Ахмаата уа көҕөр аалбытын этэ, тыымматын этэ. Маша онтон таарпыт, ытаран бараммыт били туоҕаанан кэллэхпит үөрпүттэрин. Уга уга утопающий били хардах гыналарын первый помощь инньэн. Үөрпүтэ Николай Васильевич Селяхов обожууччула. Аны үөрпүтэ, аны улаана били массаж серсен ордоппут дьэ. Бес түллэн баттыгын, искусственное дыхание, аны гынан үс повторяйдаабыппытын кэннэ дьэ тыыммыта. Это тыыммыта ол уута таххан эрдэн ойоон атырпыт, ойоон атырпыт уута таххыбыт онтон тыыммыта, тока хаҥарбат этэ. Биһи геройдарбыт хорсун быһыылара сыаналанан, Москваҕа киһини быһааһыҥҥа эр санаа иһин уонна Дьокуускайга Россиятааҕы МЧС ууттан быһааччы диэн мэтээллэринэн наҕараадаланнылар. Ону кытта «Созвездие мужества» диэн бүтүн Россиятааҕы фестивальга сылдьан «Герой оҕолор» диэн анал аат хаһаайынынан буоллулар. Ол эрэн, кинилэргэ саамай улахан махтал дьон махтала буоллаҕа. Реанимацияҕа бырааһа Константин эппитэ, отой бу первая помощь үчүгэй буолан кыыскыт тыыннаах хаалла диэн. Итинник эһибитин маннык этэр оҕолор маннык үчүгэйдик туохтаах аһары били этэргэ быһаарыныылаахтык сылдьалларыттан отой мен отой долгуйан тураммын махтанабын оҕолорго отой. Уолаттар бу хорсун быһыыларыгар обужу уруогар үөрэппит ньымаларын туттан бастакы көмө оҥорон быыһаабыттарын быраастар туоһулара көрдөрөр. Онон үөрэппит учууталлара Николай Селляхов үлэтэ сыаналанан Москва куоракка үөрэнээччилэрин кытта барсан бочуоттаах грамота ылбыта үөрүүлээх түгэн. Арай доҕоттор, маннык геройдуу быһыы биллибэккэ-көстүбэккэ хаалбыт эбитэ буоллар, ама маннык улахан сыаналааһын тахсыа этэ дуо? Маныаха бу уолаттар дьоллоругар, кинилэр кылаастарын салайааччыта илэ бэйэтинэн үөрэнээччилэрин албан быһыыталарыгар сүгүрүйэн, сүүрэн-көтөн барытын ситиспитэ дьол. Кэпсээбиттэрин кэннэ толкуйдаабытым, кинилэр кыыһыыра ууттан быыһаабатахтар, өссө быыһаан таһааран бараннар хөптөөхтүк. Бастакы көмөнү оҥороннор иккиһин тыын киллэрбиттэр диэн. Уонна ону ханаан бараммын сразу туохпар информатикпар Галина Егоровна маны хайаан даҕаны туохха интернекка ыытыахха наада диэн киниэхэ тыл киллэрбитим. Арааһа ол кини ыыппыт уонна бэйэм сразу же ол киһи ыстатыйа суруйбутум. Уонна тука уонна хассыныгар эмиэ массыынабытыгар олорон баран диэбит курдук бу администрациянан МЧСтарга барларгар бэйэбит кэриэһэ дьаммыт бу оҕолор манна хорсун быһыыны оҥордулар, ону хайдаҕар бэлиэтиэххэ наада диэбитим мин. Миэхэ буоллаҕына хаста даҕаны эрийэ сылдьыбыттара бу туох ааттаах оҕолору рекламалыыгын диэн. Бу реклама буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ маннык хорсун быһыыны оҥорбут оҕолор даҕаны, дьоннор даҕаны элбэхтэр. Ол гынан баран кинилэри ким даҕаны кэпсээбэтэх, инньэ гынан бу хорсун быһыылара кимиэхэ даҕаны биллибэккэ хаалбыт. Оттон холобурум бу икки оҕо оҥорбутун этэргэ дылы хахаһыра барыта биллэн билигин Россиянан кытта бэлиэтэннэ дии. Онон итинниккэ кыбыстар игин диэн, по-моему, хатаммата буолуо. Ким хорсун быһыыны оҥорбут, ол биллиэхтээх, то диэтэххинэ бу оҕолорго даҕаны, улахан дьоннорго, обществоҕа даҕаны холобур буолуохтаах дии саныыбын. Ити курдук биһикки геройдуу быһыыламмыт уолаттары кытта билистибит. Маладьыастар, бу быһыыгытын киһи сиэринэн сыаналанан олох киэҥ аартыгар ситиһиилэри баҕарабын. Киһи олоҕун харыстыырынан, араҥаччылыырынан быһата куруутун полиция сотрудниктара дьарыктаналлар. Полиция сотрудниктара дьоҥҥо ордук чуолаан ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит араҥаҕа күүс-көмө буолар аналлаахтар. Дьэ кинилэр бааллар, күннэтэ дьылҕаларынан оонньуур дьоннор. Бүгүн дьиэ кэргэн өйдөспөт быһыытыттан быһахтаныы, сарсын күргүөмүнэн охсуһан эчэйии тахсыыта, онтон киэһэ букатын даҕаны саалаах киһини кытта бадьыыстаһыы. Бу барыта полиция ыарахан үлэтэ. Онон мин санаабар ханнык баҕарар киһи ыарахан түгэҥҥэ түбэстэҕинэ быыһааччылар үксүн полициялар буолаллар. Ол да иһин кинилэр ыарахан үлэлэригэр махтайан туран кинилэр сорох геройдуу быһыыларын бу биэриибэр сырдатарбын көҥүллээҥ. Сунтаардааҕы ис дьыала отделын сотрудниктарын көмөлөрүнэн араас быһылааҥҥа киһи да, дьон да элбэҕи быыһаммыта. Оннук да дьоннор көрөөччүлэр ортолоругар элбэхтэрэ буолуо диэн эрэнэбин. Аан бастакы хорсун быһыылаахтарым кыс саҕаланыыта киһини ууттан быыһаабыт полиция сотрудниктарын туһунан буолуоҕа. Мин бу тыс-тас ынырык тыастаах өрүс кытыытыгар турабын. Онтон мин кэннибэр сиикэй сытар сир киһи ууга түспүт онно буолар. Сунтаарга өрүс турбута аҕыйах хонук буолла. Ол эрэн сатыы туорааһын биирдиилээн иһиллэр. Бэҕэһээ киэһэ халлаан 5 градуска сылыйан турдаҕына, уу баһабын диэн ааттаан эдэр киһи ууга былдьанаһыста. Хата, полиция сотрудниктара тутанна кэмигэр кэлэн, эдэр киһи дьылҕатын дьоллоотулар. Киэһэ аҕыс час үлбэ мүнүүтэҕэ оперативный дежурный Афанасий Артем Николаевичтан вызов киирдэ өрүскэ уу түспүкэ бар диэн РТС районугар онно тутатына кэлэммит манна өрүскэ киирбиппит бу миэстэннэн бу ол онно киһи таратыга көстөрөтө биэрэ кытытыгар кыыс турара киирэн бараммыт бастаан сразу быа наада буолбутун рациянан биллэрбитим быа наада буолла диэн уонна бастакы көмөбүттэн куркаларбытын баайан бараммыт киһибитигэр бырахпыппыт ол быраҕан баран куркаттан тутуһуппута онтон кэннибититтэн тутатына бу охрана сотрудниктар кэлбиттэрэ быалаах онтон киирэммит бу Амбросий быаннан баайан бараммыт тардан таһаарбыппыт. Уонна барахатыы курдук этэ. Онтон бэйэбин баанан бараммын биир түмүгүн уолаттарга быраан биэрбитим. Уонна тутаҥа тардаарыҥ туттахпына диэн. Ыыллан киирэммин киһибин тэ хиэҕэттэн уонна хатыттан үстэ тохтуруйан туран таһаардыбыт. Бу түөрт кэккэлэһэ турар эр бэртэрэ вневедомственная охрана сотрудниктара старший сержант Михаил Васильев, старший прапорщик Амбросий Гуринов уонна оперативно-дежурнай көмөлөһөөччүтэ старший сержант Иван Сарафанов, полиция уполномоченная старший лейтенант Петр Горохов кэмигэр сөптөөх хорсун быһыыны оҥорон киһи олоҕо быыһанна. Бастакы көмө диэн бу түспүккин кэллэ-кэлээт массыынатыгар таҥан устубуппут. Устан бараммыт үөһэ биэрэк үрдүөр массыынатыгар тааран бараммыт обтирание этин хайааппыт атаҕа тоҥмут этэ, илиитэ тоҥмут этэ, ону мин кэннигэр олороммун ол этин массажтаабытым атаҕын, атаҕын тарбахтарын. Онтон тутатынан тами реанимация диэммит киллэреммит доставкалаатахпыт. Николай Филипповка бастакы көмө сөптөөхтүк оҥоһуллан реанимацияттан номнуо уопсай палаатаҕа таҕыста. Полициялар кэлэннэр быыһааннар уонна киһи хара буолан Онтон онно кэлбиттэрэ махтанан. Ата маннык кыһын хэрэн ханчакытын наада. Бэйэм хайаамын бэҕэһэ киирэммин. Уу тис. Бу сырыыга барыта этэҥҥэ ааста. Ол эрээри айылҕа биһиги алҕаспытын куруутун бырастыы гыммат. Сэрэхтээх буолуҥ. Салгыы сырдата сотрудниктарым полиция старшай прапорщига Афанасий Кутанов уонна полиция капитана Григорий Трофимов. Кинилэр үс сыллааҕыта бу дьиэҕэ баһаар буола сылдьыбытыгар кыыс оҕо дьылҕатын быыһаан турардаахтар. Григорий диэн патрулга дьиэппит биир дьуустуга күн этэ. Оттахпытына дьуһуурунай Россияны таххыбыта. Биир оҕо телефоннаатын 02-ҕа дьиэм дьиэ умайа турар оҕотохпун дьиэм ааны хатыылаах диэбитэ. Дьиэм биллэрди диэбитэ оннугу тутатына чугас дьиэппит ол киммит заправка диэки уонна тиийэммит дьиэ тиийбит күүл ааны хатыылаата ону Григорий ааны түннүгүнэн түннүгүнэн дьыппыта биир ааны ааны аспыта киирбит дьиэ ааны эмиэ хатыылаах этэ ону эмиэ адьата адьаппыппыт оҕо дьиэтин үөрэн буруо быһынан тосуо этэ адьатан адьатан киирэн оҕону тылынан таһаарбыппыт таһырдьа онно баһаарынай час кэлбитэ уже Тэһинник туох элбэх буол дьон биллибэккэ да хаалар ол быыһаан баран ол киһини таһааран баран ол киһини быыһаатым диэн биллибэккэ хаалаалар ото буолуохтаан курдук аһаалар Бу курдук полиция хас биирдии сотруднига араас быһыыга-майгыга түбэһэн үлэлиир-хамныыр, дойдубутугар кырдьыгы сөптөөҕү олохтуур. Биһиги бастан туран дьон быраабын көмүскүөхтээхпит, сокуоннаһы көрүөхтээхпит. Бу үлэбитигэр биһиэхэ холобур буолар уонна премьер буолар сотрудниктар бааллар. Ону манна даҕатан туран этиэхпин баҕарабын. Биһи отделбытыгар Савинов Аркадий Валерьевич Тойбохойго төрөөбүт эдэр уол 2004 сыллаахха манна биһиэхэ Сунтаар отделыгар киирэн ДПС ГАИга үлэлээбитэ таһарылаахтык. Уонна 2007 сыллаахха патрульно-постовой служба батальонугар куоракка киирэн үсүйдүк үлэлээн 2009 сыллаахха от ыйыгар Северный Кавказ регионугар общественнай бэрээдэги көрүүгэ командировкаҕа Чеченскэй республикаҕа сылдьыбыта. Ол сылдьан кини Очкой Мартановскай оройуоҥҥа сулууспалыы сылдьан засадаҕа түбэһэн кини сырдык олоҕун онно анаабыта уонна 2010 сыллаахха президент укааһынан посмертно орден мужества киниэхэ иҥэриллибитэ. Онон былаҕана биһиги эдэр сотрудниктарбыт манна үлэлиир уолаттар кинини холобур оҥостобут, кинилэр кини ийэтигэр аҕатыгар сылдьабыт, көмөлөһөбүт уонна хаһан баҕарар ханна даҕаны иһин биир ахтан санаан ааһабыт. Билигин холобура биһи полиция сотрудниктара ити 02-нан ыҥырыыга тиийэн баран быһахтаныыга да түбэһэллэр, саанан да тыыга түбэһэллэр. Онон общественнай бэрээдэги кэһии, тыл-тылга киирсибэккэ буолбут быһылааннарга барытыгар сылдьаннан бэйэлэрин олохторун кэрэйбэккэ, бэйэлэрин иэстэрин төлүүллэр уонна биһиги норуоппутун, биһи дьоннорбутун көмүскэһэллэр. Бу үс кэпсээбит хорсун быһыыларым киэҥ эйгэҕэ хаһыат да, күөх экран да нөҥүө тахсан, сороҕо тустаах мэтээлинэн сүрэхтэнэн төһө эмэ геройдуу быһыылара сыаналаннаҕа. Ону таһынан биһи ортобутугар өссө биллибэккэ хаалбыт геройдар эмиэ олус элбэхтэр. Саха сэмэй, ол да иһин маннык быһыыларын этинэ сылдьыбат үгэстээхтэр. Уонна урукку кэмҥэ билиҥҥи курдук WhatsApp, интернет диэн аныгы технология суоҕунан да буолуо, биллибэт геройдарбыт, биллэр геройдарбытынааҕар быдан элбэхтэр. Билигин боростуой суоҕулукка киһи араас. Быыһаатаххына да баргыытыах да курдук дьоннор баар буолааччылар, киһи күлүөҕүн оннуктар дьон кэпсээнин иһиттэххэ элбэхтэр. Онтон сорох ыксаан, уолуйан махтанарын да умнан, онтон кэлин сүтэрэн букатын да хаалан хаалар быһыылар бааллар. Биллибэккэ хаалбыт геройдарым кэрчигэр бастакы хорсун быһыылаахтарым Сунтаардааҕы гимназия үөрэнээччилэрэ. Кинилэр бу ааспыт күһүн төрөөбүт күнтэн кэлэн иһэн Түһүлгэ диэн атыы-эргиэн киинэ умайан эрэринэн тутатына көрөн, тутатына тыллаан бу дьиэни быыһаабыттара. Төрөөбүт күнтэн буоллаана кэлэн испиппит манна ону буоллаана көрүппүтүгэр буоллаана Торов туох лампа курдук умайан турар этэ ону көрүппүтүгэр били баар буола турар этэ ото иһиттэн. Ону олаана бээ телефоннан хуоннаан хайыатааппыт, тиийбэтэхпит ол иһин. Онно дьиэҕэ тиийэммитин киирэммит хайааппыт. Ачи ыалга киирбиппит, онно тоҥсуйбуппут, ону этэ хатаабыппыт, истибэттэр быһылаат. Онтон таххан хуоннаабыппыт, онтон кэлбиттэр. Иһигэр киирбиттэр эйит. Харайын харайын көтүрэн олаана хайааттар. Мулларбыттар. Иһиттэн барбыта дьэ проводыттар. Маннык түргэн кэмигэр сөптөөх сиргэ тыллаан, дьиэ быыһаммыта төһө да боростуойун иһин, арай бу оҕолор бу кэмҥэ бу уулусса суохтара эбитэ буоллар, ким көрөн тыллыа дьиэни быыһыа этэ. Суох, ол иһин кинилэр кыра да көмөлөрү сүҥкэн оруолу ылбытын билиниэххэ. Бу оҕолор курдук түгэҥҥэ түбэспит киһи элбэҕэ буолуо. Киһи да, дьиэ да быһылааныгар тыллыы охсон, абырал оҥорон дьону быыһааһын эмиэ геройдуу быһыы буоллаҕа. Бу баарынай үлэтэ кэпсиир буоллахха бу баарынай үлэлиир уолаттар бары бу геройдар диэххэ бу кинилэр баһаар утары биир уһукканы ыпты бу караулунан түөрт караулга туран тураллар оны биир уһукка сырда тағысыңарттан сыныр тоғуска дылы манна юрустуоланан олороллор бу уонна ити игнорас түбэлтэлэргэ баһаардарга киирэн тахсаллар элбэх түбэлтэни көссөллөр Онон итинэн диэн туран бу личный составым бу баарынай хунтаалыы үлэлиир уолаттар бары геройдар диэхэ. Уонна ити бу вовремя көрөннөр, тыллааннар, диспетчергэ звоннааннар этэллэр этэр дьоннорго бу баһаанна чаас аатыттан, успатын аатыттан, уонна тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Итинник өссө түргэнник вовремя эттэхтэринэ биһиги түргэнник тиэммит умулларабыт, түргэнник тиэммит быыһыыбыт. Хас биирдии киһи ураты майгылаах-сигилилээх. Ол да иһин сорох хорсун быһыылар биллибэккэ хаалбыт түгэннэрэ бааллар. Аны сорох киһи киһини быыһаан, киэҥ эйгэҕэ таҕыстаҕына ордугургаан, хос санаан, оннооҕор буолуох дьон быыһаан-абыраан кэлбиттэригэр даҕаны сурук бэриллибэтэҕэ диэн сэмэлиир дьонтон тус бэйэм хомойобун. Оннуктар бааллар, ону билиниэххэ. Төһөтүн да иһин хас биирдии хорсун быһыы бэйэтэ туспа сыаналаах. Сорох түгэҥҥэ аар-саарга аатырыа, сороххо сурук суруллуо, сороҕо хаһыакка бэчээттэниэ, күөх экраҥҥа нөҥүө көстүө, онтон хаалбыкка саатар махтал тыл иһиллэн сүрэх үөрүө. Бу барыта хорсун быһыы тус-туспа остуоруйалаах дьылҕата буоллаҕа. Биэриим түмүгэр үс уолаттар хорсун быһыыларын сырдатыахпын баҕарабын. Кинилэр хорсун быһыылара сөхтөрөр даҕаны, улаханнык долгутан харах уутун таһааран дьиксиннэрэр даҕаны. Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ Сунтаар ытык-мааны дьоһун ыаллара. Ыал аҕа баһылыга Аркадий идэтинэн электрик, онтон ыал хаһаайката Ньургустаана уран тарбахтаах иистэнньэҥ бэрдэ. Кинилэр үс оҕолоохтор Сандаара, Уйгулаан уонна Дьулус. Ивановтар дьиэ кэргэн айылҕаны кытта алтыһар үтүө үгэстээхтэр. Биир оннук сырыыларыгар күн сирин бүтэһиктээхтик көрө сыспыттарын бу курдук кэпсииллэр. 2009 сыллаахха эмиэ били хаһан да сылдьыбатах эрдэрэр диэбит курдук Кэппэндээйигэ диэммит тахсыыппыт. Онно баран иһэммит аара ити Устье таһыгар үрэххэ хөтүөлээн ааһыаххайыҥ диэммит өссө хонорду барбыппыт. Онтон ол хөтөлө кирдибит, онно онно кирбиппит оҕо бөҕөт хөтөлө сидер только балына маала атын хоҕус өттүгэр. Оны биһи өссө үй өттүгэр дэнжер өттүнэн кирдэхпит. Аҕабыт оччолорго баллаҕына ровно ол сыл сложный атаҕар эппирэһиини баран түөт ыйы хупту гипсэҕэ сылдьыбыта. Гипсэлээх ол иһин ыраах оҕус эмиэ берег үөһэттэр биһи хөтөлө сылдьыбыт кини маалаллара чэ 100 метр аллара эмиэ аннара берегкэ кыайан хаампат буолан олорбута. Онтон арай оҕолорбут маннык хөтөлө киирэн бардылар мин баллаанан шортиктаахпын оны маннык спортивный үрдүлээхпин. Оны кыыс балына улаханнара бу оччолорго кини туохха бэһис кылааһы бүтэрбит этэ. Бэһис кылааһы бүтэрбит, онтон үһүс кылааһы бүтэрбит, онтон буол первый кылааһы бүтэрбит этэ. Ону чэ улахаттар иһин дии санаатым, онно чэ киириҥ диэтим. Ону хандаран бала киире киире умса-умса иһирдьэ киирэн барбытар улахан бат үөгүлээтим. Хандарен туойлаан ырааттыҥ диэтим. Хэ Хандара баллаҕынан хайыстым ону мен диэт. Мама эн наар Хөтүөлээтибит даҕаны бүгүн хөтүөлэппэккин хаһытаа да хаһытаа буолаҕын диэтэ. Һэмин испэр санаатым. Били ууга түһээспиттаах буоламмын наһаа куттан эрэйпин ол иһин онтон бэйэбин туттуннум. Ээчэ оҕолорум үчүгэй бат хөтүөлэһэ бобустахпына диэн бараммын. Арай киирэннэр ол хандаара умса-умса киирэн барбыта кыра уолаттарым хырыстылар. Онтон арай маннык спокойно бат олорон көрдүм, ынара сылдьар оҕолору көрөттөөтүм. Онтон арай өйдөөн көрбүтүм оҕолорум уже маннык хүрүккэ киирэн хаалбыттар эбит. Уонна уже оҕустаран маннык түһэр түһэ хаты-хаты баран иһэллэр. Онтон биир да ойон турдум, онно хайдах тиийбиппин да өйдөөбүппүн, арай биир да өйдөөбүтүм ол уонныгар уже бэйэм атаҕым хир билбэт этэ. Оны маннык уһумбум бу. Оны ман илиибин ууннахпынан илиим да таһартахха курдук оны оҕолор уже атахтары тиийбиппин оны төбөр ман тиһанатым. Чэ оҕолор бун главное атахтартан анньамын үөһэ быраҕаттыахпын наада диэмин өссө ол оҕолор бун атахтартан анньаха тыһырттым. Онтон биир өттүттэн Аркадий аҥаара тахта. Уонна хайдаҕа эми хүүрэн ол ууга от ууга киирэн харбаан кэллэҕэ Эми кэлби курдук ханаатым короче түгэн болла кып-кыра түгэн. Оны хайдах онно тиийбиппин да өйдөөппүн. Онтон арай биир да өйдөөтөхпүнэ ол атахтартан анньаха тыһыдьаммын маннык ууну күскэ баай ыйырар курдук чувствуйдаатым. Онно вообще хүтэн албыппын. Харбаан харбаан эрэ диэхэтим оҕолору. Харбы харбы вирустун бардыбыт. Мама пола хавах. Бэйэм тимири курдук буолан бардым. Онтон хантан эрэ буолуп тиркэлээх Онно оҕолору таһардылар. Мастыка оҕолору таһардылар. Кыыспыт улахан иһин бэйэтэ таҕыста быһыылаах. Онтон мин эмиэ тимирэн эрэбин. Ыксаатым. Оҕолор таһаарбыттарын көрдүм. Онтон миигин иҥин диэх курдук хаҥырыах курдук буоллум. Онтон хата биирдэ эмискэ хири буллатаҕым уонна тахсан кэллим. Онтон мау мау диэн көрдөөтүм. Онтон бу Уоттар кыра уоллара Алеша диэн били хаалбыт этэ. Ээ утары халбаан кэлэн түспүт ба. Бу сылдьар диэн. Били таххан кэлбит маама биирдэ. Маамалары оттогар таай баста. Дөһүтэ көрдөөтөхпүт. Оны мусар тудахпа Алеша братым ити хаттаады. Бу бу кэллэ. Таарыппыт Күп-күөх буолуорта. Хаан көрөҕүтүн Хаан көрөҕүн. Долгуйаал хайдах киийата Аркадий хачайдаатаатан тымия хачайдаа диэтээт. Хачайдаатан хачайдаатан тум били ОБЖ-га үөрэтэллэр 15-те да хаста гыннаххына тыынылыхтаан дии. Мен уже уонтан гынным уже хаттоо тыынылбаты дии. Эшик күүскэ гынан биэрэбин. Онтон дьэ ол уутатах кыылын дьэ хуу диэн 2009 сыл Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр ыарахан түгэннээх сайын буолбута. Хата кинилэр дьоллоругар ол саҕана Алексей Насыров ахсыс кылаас, Денис Иванов тохсус кылаас уонна Олег Фокинов онус кылаас үөрэнээччилэрэ тутатына көрөн быыһыы сүүрбүттэрэ абыраатаҕа. Бу курдук үс уол Ивановтар тыыннаах аанньаллара буолан билиҥээҥҥэ диэри алтыһан, ситимнэрэ өссө бигэргиир. Ол түбэлтэ кэнниттэн биир өттүнэн үөрэбин били иккиһин төрөөппүттэн. Иккис өттүнэн хомойорум диэн холобур бу оҕолор оччолорго биллибэккэ хаалан хаалбыттара. Олор билигин ити чески бочуокка тиксэн ити геройим болар эбит буоллахтарынан кинилэр ити ити туохтар диэни оҥорбут поступактара улаханнык сыаналаммакка хаалбыттан улаханнык хомойобут. Оны хас сыл ахсын эмиэ итинник туоҕа геройун аатын ыллахтарынан наар бу Олегтааҕы боҕолор ханаан кэлэбит. Ону холор хойтаан да боллар оннук бериллere боллар хим бир факт что билигин биһи били бар дьоллоохтук олоробут били кинилэр баар буоланнар де. Ону чахчы бу оҕолор нелер биһи хомойорбут диэн ол герой аатын ыллаттарбатахпытыттан. Хомойуох иһин бу уолаттар хорсун быһыылара анал бэлиэнэн бигэргэммэтэҕэ. Ол эрэн кинилэр хорсун быһыылара бүтүн дьиэ кэргэни быыһаабыта. Бу кырдьык, хорсун быһыы. Кинилэр курдук чаҕылхай уолаттардаахпытынан киэн туттабыт. Киһи бу олоххо киһиннэн олорор. Онон күндү көрөөччүлэр ханнык баара кыра да, улахан да, чэпчэки ыарахан да быһылааҥҥа түбэспит ханнык баара киһиэхэ күүс-көмө, абырал, араҥаччы буолан бэйэ-бэйэбитигэр көмөлтө буолуохха диэн ыҥырабын. Бүгүн эһи көрдүгүт-иһиттигит биллэр уонна биллибэт дьоруойдары. Бу геройдуу быһыылаах дьоннор эһи олоххутугар холобур буоллуннар. Уонна олох сэрэҕи сөбүлүүр диэн этэринии сэрэхтээх буолуҥ. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Эһини кытта бииргэ буоллубут Мария Кабельянова Тускулаана уонна Радомир Сергеев.